Oke, kita cara mengflushing kulkas. Nih, kita menggunakan melon hijau dan kita menggunakan 10 PSI. Nah, ini dimasukkan. Ini oli sudah pada keluar nih. Oli sudah pada netes. Karena di dalam rak itu kerucuk-kerucuk, bro. Nah, ini kulkas tadinya kecukil atau ketusuk. Ini sudah kita las dan kita tambal pakai lem. Ini hasilnya. Kita las dulu, terus kita lem. Ini masih ada suara kerucuk-kerucuk nih oli. Oke, kita sambil menunggu flushing. Sambil menunggu kering. Nah, ini ramai banget suaranya nih. Ini sudah menunjukkan bunga es nih. Tuh. Sudah ada tanda-tanda bunga es. Ini biasa si manja. Lokasi manja. Oke. Oke. Kita sambil menutup dan membukanya supaya oli bisa keluar secara spontan. Nah, begitu. Kita tunggu beberapa detik lah begitu, antara kitaran 10 detik atau 15 detik baru kita lepas. Nah, tuh oli keluar banyak. Kita tutup lagi. Kita buka lagi. Tuh, olinya banyak sekali. Oke, kita ulangi lagi sampai bersih. Ini masih di zona 10 PSI dengan melon hijau. Tentu oli sudah banyak yang keluar. Oh. Oke, cara mengflushing kulkas oli tok sudah begitu. Oke, salam cas.